Croeso i'n canolfan Deulu Aston, lle mae teuluoedd yn dod at ei gilydd i ddysgu, chwarae a thyfu. Gadewch i ni edrych ar yr holl weithgareddau ac adnoddau anhygoel sydd gennym i'w cynnig. Mae ein canolfan deulu yn ganolbwynt gweithgaredd, yn cynnig ystod eang o raglenni a gweithgareddau i deuluoedd ei mwynhau gyda'i gilydd. O sesiynau aros a chwarae i yoga babi, mae rhywbeth i bawb i archwilio a chael hwyl. Yn ogystal â gweithgareddau teuluol, mae'n canolfan hefyd yn cynnal cyrsiau i rieni. Credwn fod cefnogi rhieni yn allweddol i greu amgylchedd teuluol hapus a ffyniannus. Rydym yn cydnabod pwysigrwydd mannau awyr agored ar gyfer iechyd a lles. Yn ein canolfan rydym yn deall y gall teuluoedd wynebu heriau o bryd i'w gilydd. Dyna pam rydym ni'n cynnig gwasanaethau ac adnoddau cymorth i helpu teuluoedd i lywio trwy uchafbwyntiau a downs bywyd. Ond peidiwch â chymryd ein gair ni amdano. Dyma beth sydd gan rhai o'n staff i'w ddeud am eu profiadau yn ein canolfan deulu. I love my job. We work alongside health visitors and community nurses supporting families. There are family workers within each of the bases within Flintshire, so parents have access to our support throughout the county. I provide services to the health visitors, but also you'll see me out with the families, help them with any child health illnesses. If anyone has any questions, I'm there for them. There's lots we offer. It's been really positive feedback. Ymunwch â ni yn y ganolfan deulu a byddwch yn rhan o'n cymuned groesawgar a chefnogol. Ymwelwch â ni heddiw i weld sut y gallwn helpu eich teulu i ffynnu. Diolch am ymuno â ni ar y daith hon drwy ein canolfan deulu. Edrychwn ymlaen at eich gweld chi a'ch teulu yn fuan.